Thatha lakho nami. Zifikela ngithatha lakho nami. Zifikela ngithatha lakho nami. Zifikela ngithatha lakho nami. Awuye, zifikela ngithatha lakho nami. Zifikela ngithatha lakho nami. Mbambe nimlete lapha, mbambe nimlete lapha, mbambe nimlete lapha, ushaye umfana. Zifikela ngithatha lakho nami. Zifikela ngithatha lakho nami. Zifikela ngithatha lakho nami. Ikunini wena mfana uqamba amanga, uzifangisa nami uthi ucula njengami, wena ungacula kanjani njengami, njengoba usacula ngamakhala mfana. Ikunini wena mfana uqamba amanga, uzifanisa nami uthi ugqoka njengami, wena ungagqoka kanjani njengami, njengoba usagqoka ematshaneni. Iwunini wena mfana uqamba amanga, uzifanisa nami uthi uthandwa njengami, wena ungaduma kanjani njengami, njengoba usewumuntu kadokotela, njengoba usewumuntu kadokotela, njengoba usewumuntu kadokotela. Imalini mphela, njengoba usewumuntu kadokotela. Nangifuna insizwe esimancushe njengami, wofodo oludala wolala kofenisi, yayi umfana ogiya kancane, ngoba ngiphatha ihlangu senkabi yakithi. Funa insizwe esimancushe njengami, wofudo oludala wolala kofenisi, yayi umfana ogiya kancane, ngoba ngiphatha ihlangu safa sonke. Iwunini wena mfana uqamba amanga, uzifanisa nami uthi uthandwa njengami, wena ungaduma kanjani njengami, njengoba usewumuntu kadokotela. Igama lami lithi Makoba, igama lami kadokotela. Igama lami lithi Makoba, igama lami kadokotela. Awutshele ubani ukuthi ngiya ngenduza, awutshele ubani. Mfukeni, itata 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 mfukeni. Igama lami lithi Makoba, Awutshele ubani, igama lami kadokotela. awutshele ubani. Khona iburusela, khona iburusela, khona iburusela, burubu ruburu, burubu ruburu, burubu ruburu. Akhonye idlange zophezu kwentaba enkulu umakhulu ohlana kwavungazela zonke ifunda ngisho isokhetho yavuka. Utalaka baluswa ngendaba njengomlando kaJesu eBhayibhelini. Fakaza Thuthani mfowandlovu thani ngiyavuka. Ngitshelwa yimi bafana bami uthule uyabuka uthule intoshoveni. Wayilinda malindano lintombi esokweni. Umqomiso entombi asempehle ngeminithi khona emsamo endlini yenhle ekhaya komama kwaqathile. Nginqole emasonto bayigqube emfuze bayigqube phehle bayigqube bephehle bayigqube phambi kwaSawulu mfowami mhlathi esho wakhuza wathi. Ngenimenze lutho umfana yakwethi ingane nisenifuna ukuqeda wonke umuzi kaMnqeshe lo. Futhi nina boniphatha behlambe ngimfungu ba. Ngithi ngisikove esincane sasha amaphiko phezu kwentaba zamshisa antu baqedela ishiho bosha kwazise phela noValentine njengeseke. Kunjalo ntanga zamashinga sekunjalo. Kophinde kube njalo futhi. Ngithi bayanda bashiyana bangizonda abazinkulungwane abangithanda udumo lwami balobophela amanqindi. Ngisho 50-50 namavolovolo kube kakhuluma ngabe efakaza leyo ndaba. Hawe mashinga namashingakazi. Akusenyanyisi nje makunje. Ithi bhala amabhalane bhala amabhalane lashona ilanga komfasini. Sekunjalo. La inkunzi. Ngithi wena wangisukela. Sewuyagula manje wena. Umuntu kadokotela sekuthiwa singahlekisi ngokugula serious. Wawuyaphi emgangeleni ugula pho, ngoba phela igulo itholakala ey'bhedlela. Hamba khona ey'bhedlela nkuthi. Uyalitshela leli qeqebana lakho labalandeli wathi alothi oma ngikhuluma nawe. Ukuthi sazizwana kabi mina nawe mngane mhla ngifika la emculweni. Nganethe ngaduma sungizonda. Uyalitshela. Litshele. Litshele ukuthi wangizondelani. Wangizondela ukuthi phela wena. Ngake ngikutsheleke iy'mpahla zokugqoka. Gqoka ko-CD cover nako-prom, hey wazi waduma. Duma izwe lonke. Emva kwalokho asingithuka. Akugcinanga lapho mngani wami, ngoba ubusuvele obala njengezinqe zesele. Ehhe. Sugcoba ibomvu ufake ibhanga. Kwabonakala lapho uthi uthula ubuke lokhuphula lenkuzi. Ifuna ukukuveza konke obekufihliwe ngoba ngiyabona ukuthi ngathi abalandeli bakho abalazi iqiniso. Nabami phela badideka babona ngathi mina ngisukelayo. Ubani umaphathe efile? Khuluma nje, khuluma nje, khuluma nje. Batshele ukuthi ubani umaphathe efile. Uyakhohlwa ukuthi leyo gama lafika nami mzukwana uthi asakhe iqembu. Ngathi mina umaphathe efile. Wagijima wena ubuhlakaniphe kakhulu angithi. Wasuyibiza ngomaphathe efile. Uzucula nengoma futhi lenze lakho impela leli gama leli. Hey mfana wami, koqoqo ukuthi abakubuka nje abantu, hayi ukuthi abakubuki. Nginithole kahle bafana bami senibanda mpo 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 mpo. Hey nginisheba noshatini uyababa. Hey ufuna nokudesha phakathi. Baba uyababa hi. Hey ngoba niyamnabukelisa lo muntu wenu kadokotela. Wayithini nje mayethini ngisabisa ngebhamu niyofa kosalana. Ane ngibuza kothula ububi. Hey naningamuzwa njalo lapha. Hey ngoba niyamnabukelisa. Buyelani emumva nolalela kahle. Umfana kade wangiqala. Hayi ukuthi ngiyamsukela. Ngimsukela omunye umfana mina ngizalwa insizwa. Kunjalo ntanga zamashiya. Ngimthole kahle senibande njengoba ngishilo ukuthi ngibanda mpo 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 mpo. Ngithi vala amabhala lashona la nkomfasini. Hu, la inkunzi sekunjalo nto. Hey we mnumzane Makho. Ngathi uyakhohlwa nje ukuthi wangenza iphixiphixi kubantu. Wangenza iphixiphixi. Kanti iphixiphixi elikhulu wena. Yena ke indaba zakho ndoda mhlawumbe umkakho nje awumenzele isigodo. Hey umfazi uma ugane wenzela isigodo kunze. Shona ekhaya kulungisa indaba zakho. Bengithi angisike nje kwelijika mnumzane. Sharp. Ayishisa into kwintshula bencane manje bezama ukuyiphuphisa bethi angishintshisa. Ngabe ngisaba uthula ubungeyigcoba nenkani emamgqomo nemusha ngoba. Angifikanga lapha emculweni ngigalelekile. Ngala ngaphetha mina ngoba angizelanga lapha emculweni ngomothuza abantu uculo wezoshaya ingoma nje kuphela ngijikisa. Ngithi gijimani bafana bangidiliza umjondolo sanetha nawe nhlanhlanifeni batshele bafana bakithi ukuthi ngitheni. Kulonyaka umfana uyovutha emini. Wavuma kancane umcilizi webhixa phansi efrayini. Wavuma kancane uzamani umfo kamthethwa phansi empangeni. Uthokozani umfo kamhlongo emelimoto. Umhlawuli umfo kazikha eZimbabwe phela. Umxolisi umfo kaNxumalo phansi ophongolo. Bona benza umfo kaNdlovu. Cebo lenkosi umfo kaZulu. Umaswidi umfo kaMbali. Udamane empangeni. Udaklasi umfo kaQwayi. Umkhumbi umfo kaKhoza. Untokozo umntaka Mdlalosi. Umyalezo umfo kaMthetho. Umadanone umfo kaNgubane. Ucala lempama umfo kaNtshangase phansi enqulu. Usifundi umfo kaMtshana. Bongisiphi usanele umfo kacele phansi ephumazi. Eshowo lapho engibuya khona yakithi. Umbongolo umfo kaMbali. U-MK umfo kaBhengu phansi ekhaya. Uzwele umfo kaNyembezi. Sengisho iXhosa phela. Ushama leje. Umfamisi usephula moya usibonona umntaka Mphini. Ulafasi ukhathazile. Ehhe nabayavuma. Bathi siyakuvuma thula ubuke mfana. Ukhila mina umfo kaZulu phansi eshowo. Naye uthi uyavuma umfo wakithi. Avuma phakathi oqhawula mbonke usima umntaka Mthembu phansi exoxo wathi. Ayi nathi siyamthanda lo mfana. We mashingana yamashingakazi. Akusenyanyisi nje. Yakhala insimbi akhala amacilongo washo umkikizo ngizosho ngiphele lapho-ke mina mngane wami ngoba zothiwa sengithiwe koqhawula. Angithi sebehlale begade ukuthi kwasha. Eshe! Awutshela ubani? Awutshela ubani? Awutshela ubani?